Bırak. Çekilişten şey kazanmışsınız diyeceğim. 10 bin lira. 10 bin lira. Yok. Araba. Araba. Alo. Efendim? Merhabalar, ben Gözde. Evet, buyurun. Kimle görüşüyorum? Ben kokoreççi Ali. Kokoreççi? Ali. Ali Bey merhabalar. İlk öncelikle kokoreçleriniz çok güzel. Evet, teşekkür ederim. Rica ederim. Çekiliş üzere bir araba kazandınız Ali Bey. Ne arabası be? At arabası. Bir tane araba kazandınız. Ferrari. Çekilişten, alışveriş merkezimizdeki çekilişten bir araba kazandınız. Alışveriş merkezi. Cevahir Alışveriş Merkezi. Ben girmedim ki öyle bir şey. Cevahir Alışveriş Merkezi'nden bir şeyiniz var sizin. Şu an bir kaydınızı görüyorum. Nerede o be? Ben hep Recep Bakkal'a gidiyorum ama. İstanbul Cevahir Alışveriş Merkezi. Gözde Hanım, yanlışlık olmasın bak. Yok. Karıştırıyoruz be. Ben kazanmam öyle. İstanbul'a gitmem ki ben be. Herhangi bir yanlışlık yok. Şimdi Ne olacak şimdi? sizin bir çekilişiniz var ve bu çekilişten bir adet Ferrari kazanmışsınız. Bu Ferrari yarın akşam Türkiye'de olacak ve biz bunu size yarın teslim etmek istiyoruz. Tamam oğlum be. Evet, vergisini siz ödeyeceksiniz ama. Kaç para? Yaklaşık hemen hesaplıyorum. Hesap makinesini verir misin lütfü? $200.000. Kaç para? 200.000 lira vergisi var. Bunun vergisini ödeyeceksiniz yarın. Hayır, ödemeyeceğim. İstemiyorum ben arabayı. Ama çekiliş size çıkmış ve 200.000 lira bunun vergisini ödemeniz lazım. Tamam da istemiyorum, ben başkasına verin be. Vallahi uğraştırmayın beni. Şimdi bunu başkasına veremiyoruz. Sizin burada imzanız var ve bu 200.000 liranın altına da imza atmışsınız. Nerede imza? Nereye atmışım be? Formun altına çekilişe katılırken imza atmışsınız. Hayır, atmadım ben öyle bir şey. Anlatıyorsun, dolandırıyorsun beni değil mi? Burada imzanız var. Ben size yalan mı konuşuyorum burada? Yalan konuşuyorsun tabi. Bakın Ben ben İstanbul'a gitmedim ki. Hayatımda hiç gitmedim. şimdi sizin imzanızı tarif ediyorum. Tamam et. 2 eğik çizgi, üstünde A harfi, sonra böyle karışık şeyler. Hayır be, benim değil o be. Karıştırıyorsunuz, ben hiç gitmiyor. Yapmadım öyle şey. Bakın Ali Bey, sizin imzanız var burada. Yok diyeyim ben, yok. Bizim bunu size vermemiz lazım. Bu arabayı size vermemiz Hayır, gerekiyor. ben istemiyorum. Kendim bin arabaya be. Abi kodlu ya. Ben binmem arabaya falan. İstemiyorum ben. Nereden bulacağım o parayı? Zaten araba ne kadar be? Arabanın değeri 2 milyon lira. Tamam, bence 200 milyar olsa ben amına koyayım. Zaten araba alırım kendime. Ben İşte istemiyorum araba falan senden. biz de size bu arabayı vereceğiz ve bu arabanın değeri 2 milyon lira. Siz sadece 200.000 lira vergisini ödeyeceksiniz. Sen bana bak be, anlamıyor musun sen beni? İstemiyorum amına kodum arabasını istemiyorum. Ben sizi çok iyi bir şekilde anlayabiliyorum ama siz bizi anlamıyorsunuz. Bu arabanın yarın 200.000 lirasını ödemezseniz hacize geleceğiz. Benim evin 10 tane benim evden alsan 200 milyar etmez zaten be. Sen ne alıyorsun? Tamam, o zaman haciz memuru arkadaşlarımızla sizi ceza işlem başlatıp hapis cezasına çevireceğiz. Niye çevireceğim? Hapse mi gireceğim bir de? Hapis cezasına çevirmemiz lazım. Sen kimsin be? Sen nereden arıyorsun? Benim neredesin? Adım Gözde ben. Müşteri ilişkileri temsilcisiyim. Tamam da sen müdürüne bağla beni. Müdürüm. Bir saniye o zaman. Beni dolandırıyorsunuz be. Böyle şey mi olur? Alo, merhabalar. Alo. Merhabalar, nasılsınız? İyi, sen ne yapıyorsun? İyiyim ben de, Allah'a şükür, çok teşekkürler. Bir araba kazanmışsınız sanırım, Ferrari model. Tamam müdür bey. Tamam. Tamam bir saniye, ben yardımcı olmaya çalışacağım size beyefendi. Şimdi isminizi ve soy isminizi alabilir miyim ben sizin? Hayır, Tamam, şey yapalım. Ne yapacaksın sen be? İsminizi soy isminizi almazsam ben kayıtlara bakamam ve imzanızı kontrol edemem. Çekilişinize bakamam beyefendi. Ya İsim soy isim. girmedim. Senin ismin ne be?
Benim ismim Ercan. Ercan benim ismim. Müşteri temsilcileri ilişkileri başkanıyım ben. Tamam, Ali Bey ile görüşüyorum herhalde, değil mi? Doğru, ben Ali. Tamam, Gözde Hanım sizle iletişime geçmiş. Birazdan zaten ben de sistemden bilgilerinizi çıkartacağım. Telefon numaranız üzerine kayıtlı bir tane daha önce hattan aramış olduğunuz çekilişten bir araba kazanmışsınız ve 2 milyon lira değerinde. Bunun vergisi de 200.000 TL hesaplamış olduğumuz bilgiler üzerine. Sizin de burada bilgileriniz, telefon numaranız kayıtlı olduğu için bu vergiyi ödemek zorundasınız. Vergiyi ödemezseniz haciz memurları tarafından kapınıza yollanacak ve elinizdeki bütün eşyalarınızı yapacak. Tamam, ben size o zaman şu şekilde yardımcı olmaya çalışayım. Şimdi önünüzde bir sayfa var mı? Google Chrome sayfası. Yok amına koyayım, ne Google Chrome be? Tamam, oraya şey yazın şimdi. Kodluyorum. Bak gel bak, beni buldun sen be. Ben seni tanıyorum zaten. Hatta sen misin ben? Hayır. Estağfurullah, öyle bir şey yok. O telefon numarasından kontrol edebilirsiniz. Aradığınız telefon numarasından kontrol edebilirsiniz. Benim ismim Müşteri Temsilcileri İlişkileri Başkanı Ercan. Şimdi bir dakika. Bir dakika, şimdi ben size yardımcı olmaya çalışıyorum. Beylerle. Ben şimdi size bir dakika bekleyin beni. Bir dakika. Şimdi 200.000 lira, biz buna nasıl yardımcı olabiliriz bir saniye. Hesapla da yapıyorum bir saniye. Hesabını çıkar, ne hesabı çıkarıyorsun be? Tamam, siz 25.000 TL ödeseniz hallederiz biz bu işlemi. Direkt arabayı da veririz size, sıkıntı yok. Kaç para vereceğim? 25.000 TL. Neydi aram? Ferrari 25'e mi veriyorsun? Yok, 25.000 TL vergiye vereceksiniz. Ferrari'yi siz artık ne yaparsınız bilmiyorum. Götünüze mi sokarsınız? Ne yaparsınız bilmiyorum artık. Bak aramayacağım beni be Ataberk. Hayır, beyefendi Ataberk değil. Estağfurullah, öyle bir durum yok. Ataberk kim? Ataberk bu var abi, ben dün onu tanımıyorum ama. Ha, tamam. Beyefendi yok, yanlış olmuş. Ben isterseniz kapınıza kadar da... Yok. Estağfurullah, öyle bir şey yapabilir miyiz biz? Yani öyle bir yeterimiz yok. Tabii sen ben tanımıyorsun be. Tamam, ben şimdi size yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu 25.000 TL'yi ödemeniz gerekiyor. Hayır, vermeyeceğim. Bana Vermek zorundasınız beyefendi. Vermek zorundasınız beyefendi. Bakın. Beni dinlemiyorsunuz ama hiçbir şekilde dinlemiyorsunuz. Ben dinliyorum amına koyayım, dinliyorum. Ben gidip zorla... Bir saniye. Önünüzde Google Chrome var mı? Önünüzde Safari var mı? Ananın namı var, sus bir dinle beni. Safari var mı önünüzde? Tamam, oraya Safari'ye şey yazın şimdi, kodluyorum. Yok be. Tamam, bir kağıda not alın. Ben modelini söyleyeceğim. Neyi not alacağım? Not alın siz, önünüzde bir kağıt varsa. Yok, kağıt yok. Tamam, aklınızda not alın. Tamam, söyle, aklıma not alıyor mu? Yozgat'ın Y'si. Y. Adana'nın A'sı. Evet. Rize'nin R'si. Evet. Rize'nin R'si. 2 tane oldu ama. Evet. Başka neyle bir şey söyle. Adana'nın A'sı. Kastamonu'nun K'sı. Tamam. Ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi? Ben ne yapacağım onu unuttum ki. Tamam, onu söyleyin bana, kodladığım şeyi söyleyin. Yozgat. Evet. Adana, Rize, gene Rize vardı. Evet. Gene Adana vardı. Tamam. Kastamonu. Tamam. Şimdi bunu bana bir tam olarak okuyun. Ne olarak okuyayım? Tam olarak, tam bir kelime olarak okuyun. Yozgat, Adana, Rize, Adana, Kastamonu. Beyefendi bakın beni... Evet, şu anda kodladığım illeri Ferrari ile istediğiniz gibi gezebilirsiniz. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum size. Size vermiş olduğum kodlamaların baş harflerini bir kelime olarak bana aktarmanız gerekiyor. Gizli bilgilerden dolayı. Ne gizlisi be? Tamam, siz benim dediğimi kodladığımı bir daha... Kaç kere okuyacağım bir kelime? Baş harflerini, sadece baş harflerini. Amına koyayım, gene say bakayım ya, unuttum. Yozgat. Evet. Adana. Bak, ben şimdi birlik dur be. Y. Evet. Adana. A. Rize. R. Rize. Adana. A. Kastamonu. Kastamonu. Tamam, şimdi okuyun. Yarra. Sen benimle kafa buluyorsun gene be. Alanı çıkarım sen he. Kendine gel tekel. Pardon, tersten okudunuz sanıyorum. Tersten okuyun. Tersten. Pardon, yanlış. Ben saplayacağım sana yarra. Amına koyayım çocuğu. Sen gene taşak geçiyorsun benimle.
benimle be. Beyefendi tersten okumanız gerekiyor. Siz düz okudunuz. Amına koyayım, dünkü kızan mısın sen? Hayır estağfurullah, siz düz okudunuz, ben tersten okumanızı söyledim size. Arabanın modeli bu. Dersten nasıl okuyacağız onu be? Şimdi verdiğim kodlamaları tersten şimdi okuyun. Ben söylüyorum tekrar. Tamam. Manisa'nın A'sı. Ne? Manisa'nın... Nasıl mı? Evet, Manisa'nın A'sı. Ne? Evet, Adana'nın A'sı. A. Lüleburgaz'ın L'si. L. Burgaz ne? Lüleburgaz değil orası. Burgaz amına. Tamam, Lüleburgaz'ın L'si. Burgaz amına koyayım. Burgaz'ın Tamam beyefendi, Lozgat'ın L'si. Lozgat mı? Lozgat neresi amına koyayım? Lozan'ın L'si, Lozan'ın L'si. Amına koyayım iyice karıştı be. En baştaki neydi? Tamam bir daha veriyorum. Manisa'nın N'si. Manisa'nın M'si. Adana'nın A'sı. A. Evet, Lozan'ın L'si. L. Iğdır'ın I'sı. I. Manisa'nın M'si. M. Evet, okuyun şimdi. Malım. Malım mı çıkıyor? Hava tükürdün orası bir şey. Mal mı lan? Evet, o sizin malınız olmuş oluyor yani. Ben onu anlatmaya çalıştım. Siz anlayamadığınız için kelimeleri tek tek biraz sanırım ilkokul mezunusunuz galiba. Biraz gerizekalılık var. Amına koyayım kızım. Ben liseyi okudum ha. Tam okumadım be. Tamam, Lüleburgaz'ın L'si. Lüleburgaz'ın L'si. Amına koydum kızım. Sen niye taşak? Sen kimsin be? Hayır estağfurullah, ne taşı abi. Taşak dedim, kusura bakmayın. Lüleburgaz'ın L'si. Kızım sana diyorum benimle ne kafa buluyorsun? Adana'nın A'sı, evet, Adana'nın A'sı. Adana'nın sikerim ana. Sivas'ın K'si. Sivas'ın kesim var Yarakali. Yarakali diyorum bak benim adım Allah amına koyayım senin be. Beyefendi kendinize küfür ediyorsunuz. Şu anda gerçekten sinir hastası ve deli olabilirsiniz. Ben bir 112'den hemen ben hemen bildireyim. Ben hemen şöyle söylemek istiyorum. Neredeydi kokoreç tezgahınızı da biliyoruz. Biz buradan hemen bildirelim. O hediyeyi de artık borcunu da zorla ödeyeceksiniz beyefendi. Beyefendi kapatıyoruz. Beyefendi. Beyefendi. Bakın beni kızdırıyorsunuz şu anda. Kendiler siksin seni. Delisiniz sanırım. Sinir hastasısınız. Psikolojiniz bozuk. Şizofren misiniz ya? Amına ağzını sikerim ben. Aa, Tüfek gibi bittiniz ağzını beyefendi. Siz sikerim şu anda ben. bittiniz gerçekten. Ya, Tamam ağzını kapatıyorum ben. sikerim be. Suratınıza kapatıyorum şu an. Amına koyayım ağzını. Kapatamıyorum şu an. Bir saniye. Kapatacağım ama bir saniye bekleyin. Kapatacağım. Bekleyin. Bekleyin kapatacağım. Valla başkasını ver bana be. Senin götünü sikerim ben be. Bekleyin bir saniye. Gözde Hanım'a aktarayım. O size daha kaliteli yardımcı olur. Kapattım. Hadi görüşmek üzere kendinize. Ananı sikerim ver bana. Ne oldu amına koyayım telefonu? Müşteri temsilcisi Gözde, ben size nasıl yardımcı olabilirim Ali Bey? Sen bana kimi verdin be amaç? Müdürümüzü istediniz ve müdürümüze Ercan Bey'i verdim. Senin müdürünü sikerim o nasıl müdür be? Atlar karıştırın sen bana. Kendisi bizim vardiya müdürümüz olur. Vardiyalı mı çalışıyorsun sen? Sana Evet. diyorum 12-8'e mi gittin? Vardiyalı çalışıyoruz, evet. Siz bize 25.000 lira yarın ödemezseniz hapse gireceksiniz. Amına koyayım 2 dakika muhabbet yapıyoruz hemen paraya bağlanıyor. Nasıl karısın sen be? Taşak yapıyor senin müdürün benimle şikayetçiyim bundan o ödesin bana parayı. Onun ödemesi gibi bir durum yok. Bu borç sizin borcunuz. Bu sizin bir Ne borcunuz. borcu be? Ben Bir arabayı borcu. istiyorum arabayı bilmiyorum ben arabayı ne yapacağım ben be? Ferrari Edirne'yi ne yapacaksın Edirne'de Ferrari? Neden? Sen ver bana Tofaş amına koyayım ben 200 lira veririm sana. Öyle bir iş akışımız yok maalesef Ali Bey. İş akışını sikerim her Tofaş'a amına koyayım nasıl sürüyorum? Maalesef öyle bir iş akışımız bulunmamaktadır Ali Bey. Tamam Gözde Hanım. Ne diyeyim istemiyorum ben arabamı verme istemiyorum. Tamam. Kendimin. Tamam, arabayı istemeseniz de bize 25.000 lirayı ödeyeceksiniz. Mal mıyım ben amına koyayım ne Evet. vereceğim sana o parayı? Bize 25.000 lirayı ödeyeceksiniz Ali Bey yarın. Ödemiyorum. Canımı mı alacaksın amına koyayım? Böbreğimi mi alacaksın? Ödemiyorum. Yarın bize bu parayı ödeyeceksiniz. Anladım amına koyayım ha ödemiyorum sen anladın mı? Yarın bize bu parayı ödeyeceksiniz. Bak Gözde kapat telefonu şimdi. Ercan'ı ver bana Ercan'ı. Yarın bu parayı ödeyeceksiniz. Anam bana ödeyeceğim. Sana diyeyim be. Yarın bu parayı ödeyeceksiniz. Anam yarını sikerim ama bak Gözde ya. Taşak mı geçiyorsunuz benimle hey? Ali Bey, size bir şey söylemek istiyorum. 200 lira veririm sana. 200 lira. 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 200 lira.
Ne söyleyeceksin? Yarın bu parayı ödeyeceksiniz. Amına koyayım karısı kapat telefonu istemiyorum seni ben. Yarın bu parayı ödeyeceksiniz. Amına koyayım kapat. Yarın bu parayı Ananı sikeyim attım. Lütfen sinyal sesinden sonra tekrarlayınız. Lütfen sinyal sesinden sonra tekrarlayınız. Yozgat'ın G'si. Ne oldu be? Bana mı diyorsun sen? Lütfen sinyal sesinden sonra dediklerimi tekrarlayınız. Yozgat'ın Y'si. Ye. Yozgat'ın Y'si. Yozgat. Adana'nın A'sı. Adana. Rize'nin R'si. Rize. Rize'nin R'si. Gel Rize. Adana'nın A'sı. Adana. Yumuşak G'nin yumuşak G'si. G. Evet. Yumuşak G. Evet. Evet. Iğdır'ın I'sı. U. Manisa'nın M'si. Manisa. Evet. Tamam hadi lan. Buyurun. Bakayım mı alıyor? Buyurun bekliyorum. Ne bekliyorsun? Kodladığım şeyin cevabını bekliyorum beyefendi. Şifre bu. Geçiş şifresi. Sen bu şeysin galiba hani televizyonlarda çıkıyor yani. Evet. Yarım saatte attı düşürünce hediye veriyorum. Evet. Olsun galiba. Evet beyefendi. Yarrağımı bildiniz. Bildiniz. Bravo. Yarrak mı? Evet. Evet. Amına koyayım soracağım soruyu sikeyim be. Bravo yarrağı bildiniz. Kaçak mı geçiyorsunuz be? Hayır Soru diyorum estağfurullah. ya. Bizim yarışma Ercan. programı biraz... Ercan sensin değil mi? Evet ben Ercan buyurun. Biz biraz şakacı bir Ne yapıyorsun program. be sen? Kapatsan telefonu sen taşak mı geçiyorsun? Yo Ulan estağfurullah ne hepimizi taş... kafandan aldın, değil mi? Hayır estağfurullah öyle bir şey yok. Şikayet edeceğim ortadan herkes. Hayır. Hayır. O dedi bana sen çok komiksin. Gülüyor millet. Para kazanıyormuşsunuz benden. Hayır beyefendi estağfurullah sizinle ya para kazanma gibi bir durum yok. O 25.000 TL'yi öderseniz tabii kazanacağız ama 25.000 ödemezseniz niye kazanalım canım Allah. Amca bak ben babam mıyım sen sana bakacağım. Hadi ödeyeceksiniz onu. Ödeyeceksiniz. Ödemeyeceğim. Ödeyeceksiniz beyefendi. Sen kime emir veriyorsun amca? Yarın ödemek zorundasın onu. Amına kodum yoruk köpe. Beyefendi yarın ödemezseniz eğer gerçekten Bak Gözde aynısını diyorsan da yarın yok be yarın yok amına koyayım. Tamam beyefendi tamam ben başlatıyorum işlemleri şimdi. Yarın onu ödeyeceksiniz. Başlatmasana arkadaş beni başlatıyor işlemleri amına Tamam koyayım. ben Canım başlattım. olacak ya. Şimdi bir saniye ben Bak, Gözde Hanım'a tamam. tekrar iletiyorum. Kimlik numaranızı, TC seri kimlik numaranızı. Tamam ben sizden o zaman bir bilgi alacağım gizli soru için. Ne istiyorsun be vermek istemiyorum ben sana. Annenizin kızlık soyadının kızlık harfi. Onu al ya amına koyayım. Annenizin evlenmeden önceki kızlık harfi. Kapandı. Kaldı. Hay. Arkadaşlar. Yemek butonu. Evet. Ben kokoreççi şey yap. O zaman bir abaza.